¿Qué tal? ¿Qué tal? Aquí, aquí estamos en San Luis Petén. Aquí estamos en Petén, con coche B. Ariconco, San Luis Petén. Ariconco, parroquia San Luis, municipalidad. Ariconco, Bejek. Laolas Calebal Aran Setul de Concón Municipalidad Municipalidad. Ok, voy a cortar transmisión después para no retransmitir coche porque tenemos problemas técnicos.